U-Eskom uthi ekupheleni kuka-2024 kuza kube kufikelele esiphelweni ubomi besikhululo esiphehla umbane se-Nuclear iQuebec. Nakuba kunjalo, umsebenzi wokuvuselela senziwe sihambelane nalamaxesha usemva ngeminyaka emine. Amalungu epalamente axhalabile kukucotha kokulungiswa kwesi sikhululo nefuthe laso kucimicimi wokunkinkishwa kombane. South Africa was forced to launch an IPP purchase program for about 1,000 megawatts due to load shedding, whereas Eskom has decided to suspend maintenance of Quebec to August 2024. U-Eskom ugxeka yena kunye nenkampani eyenza lo msebenzi ngokukulibaziseka. Abaphathi bakukhanyele ukuba bangaphesheya kombane we-Nuclear. Eskom definitely is not anti-nuclear. We are pro-nuclear. Otherwise, we wouldn't be pursuing this life extension project. And we would welcome the opportunity to extensively ventilate all of the issues raised. Kodwa umfela ndawonye abasebenzi bemigodi uyakukhaba oku. There can be no justifiable reason for suspending staff to investigate these matters, which were known and agreed beforehand. Ndingulama Matya weendaba ze-SABC epalamente Kapa.